Boum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam, Mama Nizar. Watukufu, ngamdjo swamihi ze video zangu ikao ze ntsu zinu ngamzifanyo avec débardeur. Le joto ngilo djindji. C'est vrai, rizalwa Komori, mndru hakana ziungo za kitsaila, sha pvasa, ye climat uyo mndru katsushinda résister le joto. Mndru ngu zimbo, mndru ngu kuo. Ikati pvahe heli inu nutsutso pvwa dabu. Ikati pvahe heli inu ndjapva ya pour me montrer. Haukaya ngamdjo kaya ye wazi ya mdrumme. Yo hunu yo tsi wazi, yo nde mana ntsaha ze samaha zahangu, heli kao ndo napvaya. Wa alaikum salam Thamarati. Heli kao ndo nadjicomporter harumwa video yahangu, mtsidjona ukaya unu udjeuri, hau ya ntsi mastehi. Hauka ngapvo joto swafi, joto liwawao, mndru ya wawilwao, mndru ngu kuo. Yo nde mana ridjo mwambia nuka heli ridjo pvahe heli inu mtsidjona ukaya unu udjeuri hau unu utabasamu. Watukufu wa Jamalifu, ye message yahangu, ze sujet zahangu comme d'habitude, mutro nde tsambe ze sujet, tsionesa, ika ngamdjo ndjenge ndjie. Wa alaikum salam, Sara Ahamada. Ye udjoka handza ya baki ya baki, ye utsudjoka handza ya baki ya tsibaki. Ze sujet zahangu, alaikum salam Minhaj. Mimi tsi journaliste bonase mubuji. Wa alaikum salam Mama Naël. Wa alaikum salam Aslam Musa. Ye sujet ya mwando, mze wahatru yalola mdrumshe, yazaya wana wane ndaye naye, yaenshi ndaye ne mdrumshe wahe, wasiha Komori, wende wafanye ada, wafanya haini za ufa, wadja zao, waenshi maha 25 ndaye ne mdrumshe. E mdrumshe woyi apvasa rizambao. Apvasa rizambao. E mdrumme wahe, mbaba ho wanahe, ikao nge mdru mduhazi, ngena maha 35, ngulalo ha mwandzani wahe, e mdrumshe hamtowa hasibabu shababi wa maha 23, maha 27. Wakati kawe shababi uwo, ye mdzadze uwo hadjo mzaya. Hatowe mdrumme wahe, hauka e mdrumme depuis très longtemps hakawelewa, hakaurambuwa, oui, mon frère Mohamed Abdou. Ye hakawelewa namnadje? Hakawone shababi yola ho dahoni hula. Sha kadjakauhisi, mdru mduhazi, kadjakawelewa. Boum, Aliyati. Ye mze wahatru wo kado bako dahoni. Heni wakati adjuwa pvo klase mdrumshe tso mwendesa mbio. Roha. Huyu Mustafa. Roha. Roho dahoni. Haukaya ye mdzadze uwo fa msweli. Ye upveza hamtowa, baada ngwandzo ye motro yadje. Baada ngwandzo shababi yadje. Ngaridjo rongoze mdzadze hatru woyi. Dje rirongoze ne shababi woyi. Rilongoze na nusu ya mazababi. Partagez le direct, s'il vous plaît. Haukaya, karidjamba mndru yatsitsahe wala mndru kadrague mdrumshe yamlola. Wo kadjafungula, wala bo mdzadze kudjafungula. Wende mdrumme aho. Oui, ma sœur Talumi. Wende mdrumme aho, mbaba ho wana aho, ikao we mdzadze, usa hutimizi 50 quelque. Mahaba kadjahana âge. Sha pvo hamba ndru kohamba mastehi. Wino la ntsiko. Wamba ndru kohamba mastehi. Wona kawe mbaba ho wana. Mdru mduhazi djaululwa mdru mduhazi. Humzinisa mezi na mezi roho ndani, ngomdjuso 6 heures ya roho ndani, yende ze harumwa ze place, yende yadona kafe. Na pvala zila zontsi pia. Ngapvo mna motro, ngaridjo hudja djeri pvire. Eya pvili, ngaridjo hudja zahe mwanamshe. Ikao, djana Hassan Issa le négociateur, hapviri mbapvi harumwa message iyo, sha kadja détailler ndro. Mwanamshe ikao, mwanamshe uwo, hakadena, handza ya viole mdzadze, bani ha mdzadze ahe, hauzukiwa. Ikao hamono ndziani, wadungana wendo hahe, hamwambia nibulo ndro mhono nihukomeye mbapvi. Wo mwanamshe hama ndaye. Ngamdjo hudja rizilani mbapvi. Mwanamshe wo yaele ukaya intsi dini. Wala wo tsi ubinadamu, wo mwendo mwi. Ngamdjo hudja rimrongoze mbapvi. Watukufu, izo nde sujet, ze sujet nilo nizo. Ye udjo djibiwa ngudjo baki. Ye utsudjo djibiwa nende ya lembe swafu. Haukaya, ye utso djibiwa na mdru, mdru kakantsi ado amba ngumwishilio. Ye utso konta na mdru, mdru kado kantsi ado amba mdru ngumwishilio. Mdru roha hende zahe yake kaishiya. Sha owindji wahe makaliboshi, mi tsandze mwanadamu woyi, na pvala ngu kontsi yaishiye makalima he bwana ola. Bali vraiment nyi wanadamu wa pewu. Kutsunandza, kutsudjuwa nizo nambao. Déconnecte-toi. Roha wende zaho. Raha nedjadja harumwa ze message zahangu. Ngambiro mbapvi ho usoni mwa ye hadisi yadjiri Mwali, yahe mzungu ikao yakausomesa. Yaani, harumwa ye Alliance Franco-Comorienne, ikao hafanya video 12 za wanashe hatru akawarenga, ikao hamba akawasomesa. Ngaridjo rizilaani, rizonese ya ukaya ikao ngo hama ndizo ngazidjiriyo harumwa ntsi, ngaridjo subuti rambe ukaya ngapvo ma responsable, ngapvo madhwamana wa ntsi walo au courant, walo d'accord. Wala karina ba nde raisi wahe daula baba nyinyi madjingu, nyi kamla udo amba raisi, raisi. Pvanu ngapvo ndrongo zindji zidjiriyo, zifanyishihao, ikao raisi ye kadji. Mes respects, monsieur l'humblement, l'homme fort, papa d'amour, le père d'éducation d'amour, le père d'éducation. Monsieur Ababa l'homme fort, je vous respecte. Toi et madame humblement, longue vie à vous. Inch'Allah, matsuma ikaya mononi. Ye majaloux wado tabiha na umonani mohe ya dju. Couple V. Boum, longue vie à vous. Watukufu, ye batwani yadjiri Mwali, ngari amini ukaya ngapvo wana wa Mwali wazidjuwa. Ngari amini ukaya ngapvo madhwamana wa Mwali wazidjuwa. Yo nde mana mdjomba uwo yarenga wanashe hatru, yakawafanya ushamfu, na uwafilme, nasi ngaridjo kaya yo twabia iko udjiro somo wanaume wa Komori, wa uzifanya wanashe hatru, ha urenga mafoto yahao, na video zahao, wado zipublier. She bwana wo ibidi ya poursuivewa. Hauka bwana wo ize video yazifanya, izo ngudjo nda yaziprésenter. Yazonese ka zila porno. Wo déjà hasa, hadémoralise wanashe hatru, hasa waonesa harumwa ndzia mbi. Merci beaucoup, monsieur l'humblement. Iyo nde mana ridjo mwonesani watukufu. Na mdjuhe nyi madhwamana hatru. Rambiye ye gouverneur Mwali, yadjuhe ya réclame, yaonese, ya uka ushamfu ufanyishiha Mwali, Mwali tsi Ngazidja. Mwali kapvwadjazo ya ushamfu hama nduwo. Ngazidja hula ndo mahalani wakati ze batani, hau Ndjini na Ndzuwani, sha Mwali c'est rare. Yo nde mana rizwambiye edhwamana Mwali, yadjuhe ya réclame, ya revendique, ye bwana wo ya poursuivewa, reka nge iho Komori, reka nge hunu Farantsa, ye mzungu wo ya poursuivewa. Haukaya hadja harumwa entsi yahatru, hafanya ndrongoo ikao zatsustahiki. Na itsike ka nge Farantsa ngamdjo udjuwa mumshitaki hata hunu, ya sanctionnewa. Haukaya wo hadjadji ya somese. Hadjadji ya éduque. Sha kadjadja hadjafanye mbandru sikwamba porno na ushamfu. Wanashe watru wabidi wapinisewa. Na wapinisiyewa. Kasubuti rambe dhwamana Mwali, ne madhwamana wa Mwali, wanashe watru wao na wacorrectionnewa, watsudjo zifanya tsena. Na wanikwa sanction. Na wanikwa punition wanashe wao. Ye bwana woyi ya poursuivre hata hunu, ngarambiyo madhwamana wa Mwali, ne she isiwa sha Mwali. Ya ukaya Mwali ho tsi Ngazidja. Mwali ho tsi Ndzuwani. Mwali sho isiwa respectable. Riamini ukaya ye population ya Mwali yo udjistehirane population ya Ngazidja. C'est la vérité. E population ya Mwali yo udjistehirane population ya Ndzuwani. Eka ngapvo washamfu wendji harumwa e Komori yahatru sha Mwali, kautsi washamfu zaidi ya made masiwa yabaki. Yo nde mana rizwambiya ye gouverneur Mwali. Réveille-toi. Poursuivre ye mzungu woyi. Daiki yadja hunu Farantsa. Na monise ukaya ngamdjo udjuwa mumfanye plainte. Na mwendo ambassade mwamfanye plainte. Mwambe ke bwana woyi haka hunu oli yadja somese. Hadja harongoa na wo Mwali, wanashe wahatru. Haka wafanya video za ushamfu. Yo kaitsi permis harumwa entsi yahatru. Yo nde mana rizwamba rotunda ngedjo hundra ukaya ngapvo nusu ya wa Mwali, hau madhwamana wa Mwali, waka parmi, hau waka au courant. Hauka pvanu ngapvo wandru ikao waudjantsu ukaya, ngamdjo djuwa ndo utsaisho wazade. Motunda ngamdjo hundra ko wanadamu wakana maeliye, wakana wanadamu waka watsaishiya wanashe wao, wakana wanadamu waka urongoleya ye mzungu wo. Wa alaykum salam, Markuni Ishaka. S'il vous plaît, isiwa shitukufu sha Mwali, mtsidaze dja Ngazidja, mtsidaze dja Ndzuwani. Na mréveille mdjuhe. Ye bwana woyi ya poursuivewa. Ye bwana woyi ya tundwa. Ye mzungu woyi. Itsike ka si uriya mzungu, ridja hunu kartsuwariya. Ridja manga kartsuwariya wazungu. Eka ngapvo wa Komori wakoriya mzungu, tsi nde kina si. Si kardo wariya, wala katsina wakati ridjo wariya. Yapvo ngarambiyao, e mazababi wa Mwali, na mdjuhe, be eka mdjuha. Manifeste, iho Mwali. Mwonesa utukivu. Wallahi ngedjo mkinishe madhwamana wa réveiller. Haukaya pvanu ye mzungu yadja fanye batani yo. Yapvo mwananya, yapvo déjà ngwaona lien. Iyo relation ikao ya dimu. Wadjo kandza wakentsi wadofanya ushamfu harumwa entsi. Yapvo nde mana ridjo mwambiyani shi isiwa sha Mwali shitukufu, na mdjuhe mrevendique, mlutte, mwane hata ye bwanadamu woyi, ye professeur woyi, fantôme, un professeur français, au lieu d'aller éduquer les enfants, il allait lui montrer comment on fait la pornographie. Ya Latwif. Un professeur français, au lieu d'aller enseigner les étudiants et les enfants, il allait faire la pornographie et les photos de toutes nues. N'importe quoi. On peut pas laisser. On peut pas laisser. C'est pour cela, rizamba ho udjimlifu wahe maraya wa Mwali, ho udjimlifu wahe population Mwali. Réveillez-vous. Luttez contre, parce que c'est un suicide. C'est la criminalité. Un professeur français, au lieu d'enseigner, parce qu'il allait aux Comores pour aller enseigner les étudiants, il allait faire les pornographies à nos petites sœurs pour montrer dans le monde entier, on ne peut pas le laisser. Yo nde mana ridjo mwambiyani watukufu, réveillez-vous. Haukaya motunda ngamdjo hundra uka ngapvo wana wa Mwali, walo ma partants, wa participer udone bwana wola. Ngedjo mkinishiha, na mtunde ze ndrongoo zinu rizilani, na mtunde ze ndrongoo zinu zifanyisha harumwa entsi yahatru. Na zitundwa. Haukaya wallahi motunda ngamdjo hundra ka ngapvo wandru wako dingoni pvala. Waka ufwadi wanasho hatru wazifanye. Ngapvo wako dingoni pvala. Waka usoutenir wanasho hatru wazifanye. Yapvo karina uratsi kwa madi zo zidumu. Wala ngasina confiance yaho mdji wa Mwali. Ngasina confiance yaho mdji mtukufu wa Mwali. Ukaya kwana ulala. Iho tsi Ngazidja. Wa Mwali, ngamwonao Ngazidja. Ukaya ye mfira, no upede, no ulesbienne, urenge nvuu. O ushamfu urenge nvuu, Ndzuwani urenge nvuu. O usarambavi na izo zontsi piya ngizo. Mwali mtsidje mlaisser faire. Haukaya eka ngarendo en pourcentage harumwa ushamfu, Mwali kamtsina hata 2% ya ushamfu uwo. Yapvo leo namdjuhe. Mwanadamu hama ndo ye ya encadrewa. Mwanadamu hama ndo ye ya poursuivewa. Mwanadamu hama ndo ye yatsipvwa nafasi. Haukaya woyi haka hudja yasalise, woyi haka hudja yatriye ushamfu, woyi nge wa upoursuivewa. Iyo ndo mana ramba ukaya namdjuhe. Yeka gouverneur kana udjuha, nyi maranya namdjuhe. Hauka wao ndo wana wa Mwali ndo wafanywa ushamfu uwo. Bientôt ngwadjo udjihundra harumwa ze réseaux sociaux. Bientôt ngwadjo udjihundra harumwa ze site za porno. Iyo nde mana djuma benu kaya namdjuhe. Raha ze djake mzungu yatsudjorenga nvuu. Même hadja Farantsa ngudjo djuwa ufungwa harumwa entsi yahe. Haukaya hodja Farantsa, ye dhwamana nde daula Komori, ye dhwamana nde ambassade ya Farantsa, hadja zahe hunu, wampvuwa ha mission, ye mission hadjaka uifanya, hadjaka urongoa na shwatru lala nao na uwafilme. Na video za ushamfu. Yapvo hunu ngwadjo udjuwa wampoursuive wamnike correction. Ngamlao ho upande wahe le karibu shilo, nindjiye harumwa yamba hari lieutenant Tsidji Halifa. Ngarambiyao mna lieutenant Tsoyi. Ngarambiyao mna lieutenant Tsoyi. Ikao message yahe tsi suive na Ubedillahi wa Mshangama. Haka ufilme wanasho hatru wadzadze hatru. Ikao woyi kwamba Halifa, woyi kwamba Halifa, lieutenant Halifa. Pvanu bo wa Komori ye mana le jeshi la Komori, lilo jeshi fantôme. Watsona ubinadamu. Ngwanikiwao logement za bure na mwenje wa bure, ngwalao bure, ngwalalao bure, ngwafanyao izo wandzao, izo waonao maswilaha. C'est obligatoire wado obéisse marais. Hauka ye mazefu wala wahiya na logement za bure. Ye mazefu wala wahiya na logement za utsaha ani, za urenda nayi. Yapvo lieutenant Halifa. Ye mwanamshe waho. Ye mwanamshe waho. Haka ndenu wanashe hatru wala. Ho bavuni mwe logement fantôme wanikiwayo ya sirikali. Wakauhuza wana madjwayi, ni wana bonbon, ni wana biscuit. Tout ça. Tu veux sortir ? Tout ça. Hayini mwanadamu ulo na hikima, ulo na akili, nguyelewa ya ukaya lieutenant Halifa mwanadamu mwandza roho mbi. Hauka o wakati mwanamshe waho yende hata yakaya, ndenu wanashe wala, wakauhuza, wakaufanya mkarakara, ya uhuzwa na biscuit, ni wana madjwayi, ili hausaidiye wana hawo, baada ngwaona ulezi, kudja watowa, kudja wa déranger, sha rangu wakati warenge mwanamshe waho, wendo bavuni, wendo wamwashiya mna nyumba watoli, yado fanya restauration, husi yapvo. Husi yapvo bo fantôme. Husi yapvo bo fantôme. Izo waona ukaya maswilaha. Izo waona uka maswilaha. Baada hurenge mwanamshe waho, nde humwashiya. Angalia mndru mwandza roho mbi hama ndawe. Kutsina hata honte. Baada wewe, lieutenant. Baada wewe, mwanajeshi, ngotoreyo, ngorendo nayi, ngosubise, wanawashe banihe mwanamshe waho. Wanawashe banihe mwanamshe waho. Wena roho mbi, ngodjilando ya ukaya izo wewe ufanyao, hau izo wewe wafanya, hau izo udjo kwandza ufanye. Ndo utsimbiya mbi wanawashe ikao ma célibataire walo na ulezi, wasaya wandru waume hawo wafu, wasaya kwatsina wandru waume, ngwaona ulezi, wazoweya depuis très longtemps, wahuze mbayi za ndjugu, wafanye mba commerce yahawo, hudja ngo watowa baada mwanamshe waho, hwende humwashiya loteli ho bavuni na restaurant, ngwandzo watowe ile mwanamshe waho yade huza waeshe. Wena roho mbi mdjomba wewe. Na sisi ani mndru ulo na hikima, na upvezo wa matso, ngurambuo bo lieutenant Halifa, Ya ukaya izo piya, ye mana ndzo watowe, ngwandzo udopvitsa watoto watiti wodjo haho. Ngwandzo udopvitsa wanashe hatru wodjo dani haho. Ha ukaya mdru ikao, yadje yahundru wanadamu wakantsi pvala, wahuzao, wadja wandjia roho mbi, ça se pourrait ukaya pvala ngwandzo udopvitsa watoto pvo mtsana. Ha ukaya inde base ya hanyu. Re ma ministre, re ma directeur, depuis très longtemps, jusqu'à maintenant, na nyi mazefu fantôme wa hele jeshi. Nyi handza mdro ngwa wanashe hatru mwandze mlale nao, ngamwandzo mdro wapvitsa nafasi mtsiwone. Halafu roho mbi wayionesa hindri. Ngwandzo utowe wale mwanamshe waho yado huza waeshe. Baanda ukawonesa uka ngawe na mwanamshe waho, lieutenant fantôme hama ndawe. Ukaudjuha, wendo bavuni, wawashiye, harumwa ye logement ya sirikali, ulalao, uwashiye mwanamshe waho, e mwanamshe waho yado huza, e mwanamshe waho yakane pvahanu pvwa ukantsi normal, ye pla yaho ngotowo wala ili wandru wado ndjo wahe mwanamshe waho wohule zinu. Honte à toi. Apvo karimwambiyoni nyi jeshi. Lieutenant Alifa ha déranger wanashe hatru, wadzadze hatru ikao ngwafanyao uchuzi wahao. Ngwahuzao ili watsende waka mabandi. Ngwahuzao ili watsende wafanya ususu. Wakantsi pvala ili wahundra sha halali. Wastahamili wahuze mna djwai ne mna biscuit ne ndjugu. Ili waenshi en paix. Wakinaye ne mbapvi ka Mnyezi Mngu ngudjo wapva. Pvaho ngono ukaya ngowatowo ba, wende pvahanu ikao ndo wadjo henda ya Latwifu. Rikana mze wahatru, mhuu wahatru, mdjomba hatru, marehemu Taufiki, ikao wanadamu wontsi piya ngwamvumbuao ndro, wanadamu wontsi piya ngamswaliyao, wanadamu wontsi piya ngwamombelao dua. He roho ndjema ikao ndo yakanayo, ho usoni mwa ye population ya Komori. He roho ndjema ikao ndo yakanayo, ho usoni mwa ye mazofera wa Komori. Kamtsushenkeza ndjema. Mwono ka ye mhuu wahatru, mze wahatru Taufiki, Mnyezi Mngu ho mtamani, kadjaka mwadi. Mze wahatru Taufiki kadjaremesheha. Ngamdjuao nyontsi piya nyi jeshi, ya uka haka hazini, haka poro, haka harumwa mahadisi, Mnyezi Mngu hamtamani baanda hasambule Jannati Firdaus. Yapvo nyinyi zo mwandzao kamtsufikiri, kamtsuelewa ka pvanu mdru kaka mwade nge hafa. Pvanu mwanadamu eka ka mwade nge hafa. Na mtrume ndjema mdjuwa udo vumbulwa ndro dja Taufiki, insha Allah. Pvo ya vumbulwa ndro jusqu'à maintenant. Sha Halifa, ngoneso ka ngawe na logement fantôme, huizingi za toli, ngodjo utowa wanashe hatru, ikao ndo wahuzao, halafu ngamdjo hundra wanadamu wa pewu. Wanadamu wandza roho mbi, wado hamba ukaya, non, non, non. Iyo logement ya sirikali. Kwatsina droit wakentsi yapvo. Ngwaona droit wakentsi parce que pvwadja wanadamu wendji, wawabuliya wakantsi. Iyo tsi yahaho bo Halifa. Iyo logement ya daula. Hunikiwa udo lala bure. Iyo nde mana wendji wahanyu nyi jeshi. M'obéisseo ye mazefu wahanyu. M'obéisseo ye maraisi wahanyu. Ha ukaya ngwambuliyaoni champ libre. Waumnikani nyumba za bure. Molala na mwendji wa bure. E watiti ngwakozao. Ngodjo ndja ukaya wo lieutenant. Là, tu vas faire ce que tu veux. Riya Mnyezi Mngu karina ushinda rufanye ndrongo. Sha riya Mnyezi Mngu ba we na roho mbi. Ye mwanamshe waho hahundru pvahanu humwashiya, ho bavuni mwe logement ya sirikali, humkaza mna nyumba wa toli, yado huza, yofanye mba restaurant yahe, sha wala wakantsi pvala huza wana ndjugu, wao ngwandzo watowe, ba wao kwatsina aula. Ngwandzo watowe ba ngwandzo mwanamshe waho yado huza waeshe. Subhanallah, riya Mnyezi Mngu bo lieutenant Halifa. Riya Mnyezi Mngu ba wendji wakaya walawa. Riya Mnyezi Mngu udjuwa uvumbulwa ndro maudu pvaho dja Taufiki, baanda nguvumbulwa ndro wa Komori ngwamvumbuao ndro. Rantsi mrantsi, ani wa vampire, ha uka nganyi ma vampire, ngamnwao wa Komori ye damu. Baanda ngamdjirenda uka nganyi mazefu. Fanya zo djoka ufanya, yenda iho djoka hwenda, ba ike ndo gendarmerie, ba ike ndo mahakama, ba ike ndo polisi, kamna ukantsi yapvo. Ngwadjo ukantsi. Bo lieutenant fantôme, ha uka we fantôme. We na roho mbi. Wakati mwanamshe waho yakaya kantsi pvala, yaka uhuza ndenao, kudja wadunga wawatowa. Hudja hutowe mwanamshe waho humwatsi bavuni humwashiya mna restaurant, mna nyumba pvala. Iyo nde wakati wandzo watowe. Yenu roho mbi ndaye, pvanu nyi mrende. Pvandza pvanu vraiment mlo na roho mbi. Karina udja rudola umwe Azali, parce que pvanu owindji wahe makaliboshi, ohandza ri Azali, Azali. Zindji mzifanyao Azali atso uzidjuwa. Zindji mzifanyao raisi wahe daula atso uzidjuwa. Zindji mzifanyao Azali atso au courant. Sha pvanu ngamdjo hundru wanadamu wadjo wishiya ye lieutenant we yafanya zinu, waprofite washage Azali. Hama pvanu Azali hayina ndrongo zidjiro mirani nguzidjuo. Pvanu ngapvo mazefu ma cinéma, ngapvo maministre ma cinéma, ngapvo madirecteur cinéma. Izo wafanya utsuka ke raisi ngudjuo. Zindji raisi yatso uzidjuwa zirendesha harumwa entsi. Yapvo ngarimwambiyani bo Halifu. Riya Mnyezi Mngu retse roho mbi. Be Wakomori wadjo wone ze video zatru zinu. E mwana mshe waho kana hundra hata mndru mdzima yendja harumwa restaurant yahe, yabe nguhulomba hindru yale. Wandru ngwadjo mzimbiza. Yapvo ngomenyole mwana mshe waho. Wakomori ngwadjo uza kwana undja harumwa restaurant yahe mwana mshe waho. Ye pvanu mwana mshe waho hatsoka deni wanawashe wala wakauhuzana usiku. Kudja paro wambiya wadjuhe. Kudja paro wambiya wende zawo. Leo baada hurenge mwana mshe waho humwashe mna nyumba ya toli. Ho bavuni mwe leo djuma. Ngotowo wala. Nda ngwandzo udo pvitsa watoto watiti ya ukaya ndizo. Pvanu déjà msa mfitiniwa. Ne mwana mshe wahatru mwamrenga juzi. Harumwa mdji wa Nyumadzaha. We polisi ne gendarmerie wadamba ukaya, mwereye shefu yende ya stere. Mwereye shefu yende ya stere. Yapvo fasira apvo kweli nyi mazefu, mdjihantsi, djuma urengo owana watiti, muwabaliya mwendjiya harumwa zele djuma fantôme. Iyo nde mana wandzo uwatowe. Ngamlawo harumwa upande wu. Ngamdjo ho usoni mwa ye mwanamshe ikao yalo hunu yafanyia mwanamshe baniha mdzadze wahe, hau nde mhuu wahe, yamfanyia mafitsi, yahandza yamfanye question za ulesbienne. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Watukufu, o ulesbienne urenge pvu Komori na hunu Farantsa. Raha ne djadja harumwa ye hadisi ya mwanamshe hatru woyi. Ngamdjo hadisi ikao yanihundra mimi tira. 2019, à chaque fois tsika ufanya video za uziwa wanashe hatru watsido towa mafoto ya hawazi. Tsika ufanya video za uziwa wanashe hatru watsido kubali ze video za ushamfu. Tsika ulutter, mi ulutter, tsika uziwana, nwambia wanashe hatru, mtsikubali mposte mafoto ya hawazi, mtsikubali mkorompewa mfanya video za hawazi. Pvwaka mwanamshe yanandzisha en privé, e mwanamshe uwo kadjadjidziha, hanandzisha en privé hanimenace, hamba twira mwendo wehindri yeka ze video zahatru ngazendao harumwa réseaux sociaux. Wehindri eka ngarifanyao video za ushamfu. Wehindri eka ngarifanyao mafoto ya ushamfu. Hanambia en privé. Tsitundro mwanamshe, tsihundru ukaya ema amis wahe, ngwao harumwa 60 amis, ça se pourrait ka linu fantôme. Linu pirate. Mwanamshe unatake hari ntsi, ani ntsi conseil wanashe wa Komori hofanya mafoto ya ushamfu. Ntsi wa conseiller wazie. Ntsi wa conseiller hozia ze video za ushamfu. Handjia en privé, hanimenace. Tsimwandzishia. Tsamba yewe wo mwanamshe Mkomori. Au lieu ya wanku, ani ya unsoutenir. Rizwana she hama ndawe. Wazie ze video za ushamfu. Ne mafoto ya ushamfu. Hundjia en privé ngonimenace. C'est en 2019. Mwanamshe ula hamba zia uletse cinéma bo mna twiramu. Handeya, hanatake. Ndjakana shwa tsirenge conversation yahe mwanamshe ula, tsiaffiche harumwa ye page yahangu. Haukaya nde conversation yangu ndami naye. Yaka unimenace, nizo yakamba ukaya, wehindri, yeka ngarendao hawazi. Wehindri, eka ngarifanya video za ushamfu. Wehindri, eka ngarifanya mafoto ya ushamfu. E mwanamshe ula, pvo naona zila. Yanambia ukaya, eka hucontinuer bo twiramu, je vais te montrer. Ngandjo pvwa mabando wadjuwa huwe. Mwanamshe ula hazamba, c'est en 2019, tsirenge conversation tsiaffiche. Wanadamu pia waona. Wanawashe wendji waona e mahadisi yala, waona ne profil, wamba bo twira. Izo kole mwanamshe uwo wo Mkomori. E mwanamshe uwo wamwaffiche yapvo, yaka uhudeya, yaka uhatake. Baada ngodo wanile wanashe wa Komori, wo Mkomori ba hanidrague. Wanawashe wendji watimizi kume na mbahindru, hayini mndru hanipvesha ze conversation zahahe ne mwanamshe ula. E mwanamshe ula yo wadrague. Hamba ntsidjipvwa nawe, wo undjipviya, nipveshe mna foto, haudje nihuone, ngamdjo unika 300 euros, ngamdjo unika 200 euros. Wanawashe watimizi kume na mbahindru, baanda tsaaffiche conversation yangu ndami ne mwanamshe ula, wanipveshe ya ze conversation zahao ne mwanamshe ula, haukaya hacontact wanawashe wendji, wanawashe wala baanda tsiaffiche conversation, wanipveshe ya en privé ze conversation, tsihundru pvale mwanamshe ula nge djuma wadrague. Yo nde hata wambia juste tso hudja nihutsondze, ngandjo unika 300 euros wende zaho. Wakati ula wanicontacte en privé. Ye mwanamshe ola baada tsi affiche conversation. Hanimenasa hanambia Thuram, ngamhuniko ngamdjonesa ukaya Marseille ngamdjuha nawe, ngandjo pvwa wandru wadje wahuwe. Tsimwambia ukaya wapvuwe wadje. No wakati uyo tsika ufanya hazi, ho pvondze Boulevard National, tsika ukantsi pvondze, rangu 4 heures, rangu 9 heures za classe, jusqu'à 20 heures. Tsimwambia mufanya hazi pvanu Boulevard National, wahe Chinois, tu peux venir. E mwanamshe kadja djirambe. Yapvo ngandzo nimwambie ukaya uwo urenge nvuu. Ngaridjo rilaani zahe mwanamshe we eza djiri hindri. Oyi mwanamshe hatru mdzadze hatru Mkomori. Ikao ngarambao ze ndrongoo zinu rizilaani tsifanyishihe. E mdzadze hatru woyi hende yarenge koli ya mdru ikao yalawa Komori. Yabaliya koli yahahe. Yakandza yende yayitsahe. Ho hwenda pvala kadja parisa wala haparisa mwanamshe. Hauzise mwanamshe ola. E mwanamshe ola hamwambia wao raha kwadjadja. Ntso rikentsi hunu hangu hata wakati wadjo hudja. Ye mdzadze Mkomori wola kadjakana tasho. Mdru yaishiya Mkomori hama ndaye, mwanamshe hama ndaye. Yamwambia ntso rikentsi hunu dahoni, utrawe mbapvi le djuwa, udolinde yabale koli ukaya ngudjo hudja. Wallahi, mwanamshe hatru karina uhuvumbua ukaya tsi nde malezi yahatru. Mwanamshe hatru karina uhupvena ukaya tsi nde malezi yahatru. Ndo uheshelezi za uliye Mnyezi Mngu. Ola mdzadze hatru ola mwanamshe hatru hende hamdungu hamsuivi. Wende wakantsi pvo bandani. Oui, ngamhelezo ndro bo mwana raha, t'inquiète pas. Wakati la hamsuivi wende dana he mwanamshe ola wakantsi. Haukaya yuho karibu niho mdzadze kadze darenge koli. Eza djiri hindri ya Latwif. Subhanallah. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Pvo yaka wazi na wazi za croiser izo ngazandzo zidofanya mafitsi. Ya Latwif. Mnyezi Mngu narinike mwiso mwema. Wakati la ola mwanamshe hatru mdzadze hatru hamsuivi. Wadungana wende ula hahe wakantsi. Baada hamwambia ntso ukentsi hunu uvumwe. Utrawe mbapvi le djuwa hata wadjo hudja. Wende wakantsi pvala. Ola handisa ze retard. Pvanu mudji pvwanawe. Dje. Ngawe na maso ya wambia mdru. Mhuu waho. Mwanamshe mhuu waho. Ikao nyi tsi watoto watiti nyo waili. Oui, Baudry. Nyi tsi watoto watiti nyo waili. Sha nyo waili nyi wandru maduhazi. Msamreme quarantaine ngamwendao. Et 50 ans. Ha pvanu ho undjipviya, ngamdjo hunika 150 euros, unibule ndro mhono nikomeye, hau unibule nihutsondze, subhanallah. Imdzadze ola dje, hamba oui pvanu mimi ngapvo majeni wendji haswaswa nde wanawashe wadja nyumeni. Watoto wadja nyumeni, mi uwarenga, mi uwapara, wa udja hunu, mi uwakomeya, mi uwatsondza, hasi ukomelana, tsiwanika 150. Subhanallah. Nguwambiye mdzadze ola ya ukaya ntso, buwa ndro mhono ntso ikomeya, mwanamshe hama ndawe. Ulo na même sexe. Hama ndola. Nguwambo ya hubuliye ukomeye. Uro mhono wikomeye. Umnike 150 euros. Be wazade wadja wendji nyumeni. Huwarenge. Haukaya hamba o watoto wadja nyumeni wanawashe wendji. Hawarenge. Hawakomeya. Hawatruo mhono. Hawatsondzo. Hawanika 150 euros, subhanallah. Ye mdzadze hatru ola hadanganyihe akili. Haukaya ye mdzadze uwo yena djirma. Ye mdzadze uwo yena nvuu. Ye mdzadze uwo yena tayi. Ola mdzadze harindrindra. Baanda hakandza ya roho yende zahe. Kadjarumia nvuu baanda ngudjo kaidjo mkinisha ola ya msasanyi pvala. Ika obligatoire ya mrumile stratégie. Yamwambiye ya ukaya, ye narifanye ridungane, nende narenge koli, yeka tsirenge koli, ngamdjoka tranquille, ridungane dje rifanye zeka wamba ngo wandzo unike 150 euros. Na mwangalie ye stratégie ya irumia. Na mwangalie namna ye mdzadze ola yarumia. Haukaya hakamhara ne mdzadze uwo. Hauka wo mdzadze yapvo wa tayi. Wo mdzadze yapvo wa djirma. Ye mdzadze kabla haka haraya, ça se pourrait ya msasa nyondani, ça se pourrait ya mzingare za nvu. Haukaya hamdétailler pia, hamwambia ukaya utsikane hata problème, ba mimi yo muhimu nihutsondze. Utsikane hata problème, ba wo muhimu nihukomeye. Eka tsi hukomeya ngamdjo hunika 150 euros. Izo mufanyi wanasho wadja pvanu pia owendji, wadja nyumeni, waudja pvanu, tsi ndo wanika 150 euros, no wakomeya na uwatsondza, subhanallah. Ya Latwif. Ula mdzadze ula, haono hama ye dini ya yimhisiza, haono ya ukaya pvala déjà, haula hasamua, ika obligatoire ya mrumie stratégie, ya mwambe ukaya kapvatsi hata taabu, na rifanye ridungane, rende rarenge koli, eka tsi renge koli, ngaridjo dungana redje, dje rifanye ze ndrongo zahatru. Ola pvahe hayelewa ye heli ye mdzadze yamwambia. Ndo utsodungana walawe hata pvondze mdzadze yaone ukaya pvanu ndo pvondze ngapvo wanadamu tsa wala habala mbio. Ola mdzadze habala mbio. Ola hampara. Ola mdzadze anyungu hindzi hende zahe. Yo nde pvanu mdzadze yaonesa ukaya Latwif. Vaut mieux yazambe, ze ndrongo zichange, haukaya we mdzadze ikao mzaya yazaya wana, watso watoto watiti, sha walo wandru maduhazi, katsi mdjufumu uwo, kadjadjo hamba ndrabo, ngwandzo yazambe ili, yapvo ngarambe mwanamshe watru kakari tsuhudjuwa, mi ntsuhudjuwa sura ya. Sha ngamhambe ukaya Mnyezi Mungu. Riya Mnyezi Mungu. Yeka ze ndrongo zinu huzandisa depuis très longtemps. Utsahe tauba na maghfira. Ba zinu kazina kauhunika hata fadhila. Kazina kauhendjeza hata nukta. Kazina kauhendjeza hata thawabu. Itso tsi madjitso wakati kao. Yo nde kaumu Lut. Ne kaumu Lut yangamiziwa. Ye kaumu Lut ikaziwa mbapvi hanu. Yapvo ngamhambiyo. Mwanamshe hangu. Je cherche une carte que j'ai publiée là. Je ne trouve pas. Yapvo ngamhambiyo mwanamshe hangu. Riya Mnyezi Mungu. Tsaha tauba na maghfira. Rahidja ka trop tard. Ba huono ukaya mdzadze uwo. Kudja shinda wadjistehi. Waelewa ya ukaya zintsi ndrongo wabidi wambiye haina mbamu. Sha ngodjo ndo ya ukaya, baada Mnyezi Mungu katsi radhi nanyi, Mnyezi Mungu hasa hamwangamizani, mdjihundru wanyi ha wanyi, ngamtsongo undjia harumwa wanadamu ikao kwana uparo djo kubali zo mwandzao, ngamdjo ndo djiaibisha, ngamdjo ndo djipvwa sheo, ngamdjo ndo towa ze siri zahanyu. Bahi ngaruhambia uka depuis aujourd'hui, laani ye twabiya iyo. Depuis aujourd'hui, ilaani, utsifanye tsena. Tsaha tauba ha Mnyezi Mungu. Udo djuwa ya ukaya, mndru katsulaha ho waswili Mungu. Mndru katsulaha ho hufa. Utsidjinike ya ukaya ngodjo dunga ye hazi iyo bahi ketsina maana. Husa hwamba hu déjà, huprofite wanashe watru wendji. Wadja hunu watsona hata papier. Wadja hunu walo harumwa taabu. Yapvo bo mwanamshe hangu, rantsi uriye Mungu, udo djuwa ya ukaya, yeka huprofite wanashe watru wendji wadja harumwa ntsi inu, ma sans-papiers, ma clandestins, wahukubaliya, huwafanya, huwakomeya, huwatsondzo, subhanallah, riya iho ridjoka hwenda, ha ukaya ngapvo hasara. Ngapvo hasara mwanamshe hangu, wo ushamfu wenda mno. Leo hwenda hata hutombe wasomo mwanamshe mdru mdru hazi raha nawe. Wakandza wambe ngoro mhono mkome yeho gaunini umnike 150. Umtsondzo umnike 150. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Rido djuwa ya ukaya hewe. Ritsile hasara. Hunu ngaridjaka hudja djeribaki. Hunu ngaripvirawo. He wanashe hatru. Ulesbieni tsi hindru. Ulesbieni tsi hindru. Naririye Mnyezi Mungu. Nareshele iho ridjoka hwenda. Ritsidunge ndziya idjoka uritra harumwa hasara. Ritsidunge ndziya itsidjoka urifaidisha duniani na akhira. Mtsuyelewa ye besoin nyi wanashe hatru mwihundrao harumwa ye batwani ila. Ye inu besoin hindri, besoin ya plat na plat. Ya quoi? C'est quoi, ndrongo hindri intéressé entre mwanamme, mapédé na wanashe ma lesbiennes ya Latwif. Mnyezi Mngu namnikeni hatima ndjema na mwiso mwema. Mlie Mnyezi Mngu avant qu'il soit trop tard. Yo nde message yahangu ye mwanamshe hangu. Ngamredjei, ngamdjo harumwa ye sujet ya mwiso. Ya mze wahatru, ikao atimizi maha 75. Yalola mdrumshe wahe walo na wana wane. Ikao hafanya maha 25 ndaye naye mdrumshe wahe. Wende mdrumshe ikao, ye mbaba woyi nde amnika kartasi. Ye mbaba woyi habale mdrumshe wende wafanye ada Komori. Ngwaona wana walo wandru maduhazi. Eza djiri hindri. Désolé, inde femme seule. Haukaya hakaurumia tant que nge femme seule. Heni wakati le tlasi lahadja, ngutsongotowe mdrumme yenda zahe pvo tlasi, roha wende ho pvondze ritsidjo dja riparisiwa pvanu. Ridjuwa ukaya wendji walo malahoni, wabakio malahoni, na ngwao ma femme seule, okwatso dubilwa. Badike ajali yiumbwa. Ye mdzadze hatru woyi, ngasina harumwa mezi mine, mezi miraru. Ngutsongotowe mdrumme opvwa libamba, yaani 6 heures du matin. Ngudjuso mbaba ho wanahe ulo mdru mduhazi hamtowa pvondze. Na pvala omwandoni kadjaka udo mtowa. Ye mbaba yo udjuwa ubaki hondani hata wakati andzo yende zahe haroha. Ye mbaba yo udjuwa ubaki hata 11 heures midi, halesha midi haroha. Ye mbaba hado djuwa ubaki hata pvo djioni, 16 heures, 17 heures haroha yende harumwa le mabangwe. Eza djiri hindri harumwa ze 4 mois. Ye mbaba haka udjusiwa 5 heures à 6 heures du matin. Na wo mbaba ulo retraité. Salam, Kulu Ahmed. Haka udjuse mbaba 5 heures, djuha urohe. Ritsidjo dja riparisiwa pvanu. Mdzadze Baraka. Ye ankili yaho leo mdrumme waho ngomdjusa 5 heures, na pvo ye maha yapvira waenshi ndawe naye, ulo femme seule, kudja paro mtowa même midi wamwamba roha. Kudja paro mtowa même 1 heure wamwamba roha. Mbaba yetso baki o salon, yetso baki yapvo, hata wakati yadjo kandza yarohe. Ngasina 4 mois, ngotsongo mtowa. Yende hata mbaba kadjaelewa. Humchargea ze namna zontsi pia. Yende hata le kalima la mwiso, wamwambie mdrumme waho, nge mdrumme waho haka udja dja découvre, humwambia ukaya, vaut mieux unirentsi, ba ngawe mdru mduhazi. Ye mdrumme ngena 65 ans, wewe ngawe na 53 ans. Ye mdrumme nge mdru mduhazi, wewe ngawe mdru mtiti. Ye mdrumme katsushinda, wewe ngoshindo ngwandzo shababi ya Latwif. Ye mdrumme hamba dje, nihunike twalaka, o wana hangu wa, no, ntsina hunika twalaka, nihufungue za bari. Ah, non, non, nirentsi parce que apvasa kutsushinda. Mbaba hamba ntsina uhurantsi. Baanda katsumrantsi, mbaba kadjamrantsi. Sha ngumdjuso 5 heures à 6 heures. Roha, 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 utsudjo dja riparisiwa pvanu. Na pvala oho mwandoni ngudja paro mtowa. Haka ubaki hata lera yandzao ngende zahe. Pvale ajali ila hindri, la ajali ya moto ulo na maha 27. Ula shababi wa maha 27. Ndo udjo pvala opvo asubuhi. Ndo udjo pvala 6 heures. Eko wana wende likoli. O wana wadjuha wende likoli. Mbaba ngutolwa 6 heures. O wana wa préparé waroha. Wende mwa likoli. Ola shababi handjia hondani hahe mdzadze ola. Na pvala mbaba ngo ndziani. Hana mwambe bo madjindru ya uka ngamdjo harumwa vie privée. Wallahi ngaridjo uzamba. Karina uri hata mba mndru. Karitsina hata mwanadamu rimria utsotsi Mnyezi Mungu. Zembi ngaridjo uzamba nezi change. Karimwambiaoni. Ye mbaba we kadja mfungua. We nde mbaba ho wanahe. Même si ye mdrumshe hamwamba yamfungue, mbaba hamba ntsufungua. Finalement, ngudungo mtowa 5 heures na 6 heures. Mbaba katsina tashwa. Mbaba ngono daho. Mbaba ngono daho. Yamtowe 6 heures na 5 heures du matin. Ho pvondze yafanye hindri. Ye jeune ngena 27 ans. Même si il a mérité, parce que pvanu mahaba kadjaheya na âge. Hadjoka na droit, idjo mkinishi. Mndru ulo na 20 ans, yalole mdrumshe ulo na 50 ans, yalole mdrumshe ulo na 60 ans. Iyo mahaba. Oui, sha yinu, inu hamba crime na upewa ukaya we ngena mdrumshe. We mbaba. Hadjo shinda huzaye. Ye motro hakubali yado henda. Ye 7 heures ne 8 heures. Yenda ye biha kumbi, yo déranger. Ye mbaba ola, yenda yo pishiwa yo hila. Yapvo mbaba katsina droit ya hudja. Ho dahoni mpaka ndele djiyo. Naye hatolwa pvo tlasi. Ye mdzadze woyi hadaimisha. Yende hata kadjakana tashwa. Ha forcer mbaba ya mfungwe, mbaba kadjaka ukiri. Baanda ye motro ola ngondo pvanu. Ngamrongozo nyinyi mazababi. Ngamrongozo nyinyi mazababi. Namrentso uzuluifu. Namrentsi ze roho mbi. Namrentso upeu. Hotowa wazee wahanyu no wadjomba hanyu malahoni. Ngaridjo umwambiyani. Namwambe ukaya c'est pas ton problème. C'est mon problème. Parce que eza he mbaba wo, eke mdzadze wo haka célibataire. Yo ça va hudjo djuwa. Sha wo mdzadze ulo na wana na mdrumme. C'est pas normal. Namrentsi nyi mazababi, mbe wana walo pvanu ngwao wendji. O wana walo pvanu wanashe hatru wazalwa harumwa entsi inu. Ngwao pvanu wendji ngwaliwao ni wadjeni. Ngwaliwao ni magadra. Ngwaliwao ni wahindi. Na mwende mwawatsahe nyinyi mlona. Na rende ra drago wana wazalwa pvanu ruwalole, ya Latwifu. Na rende ratsaho wana wazalwa harumwa entsi inu ruwalole. E pvanu nganyi wahara wa affronter, nganyi wahara warongoza, nganyi wahara wambia izo mresenteo. Sha ngamwendo mwarenge o wazee wahanyu wandru washe. Pvanu nganyi wanadamu bizarre. O wanashe hatru wazalwa harumwa entsi inu. Wotulwa mdru kwadjadjo pvuwa. Hauka ngwao wendji, ngwao mwa likoli, ngwao mwa université. Watimize misomo, na mwende mwawadrague. Mfanye namna hata mwadrague mwalwe. Sha mwabuliya o wahindi ne magadra ngwao warengao. Nyinyi mbakisha nganyi makolza. O usubuti wahanyu ndo wadzadze hawo. Sha kamna uparo usubuti mdrague mabani hanyu. No wanashe wanyu. Yo nde mana si wasa ralaani kakarina uparo ndjia harumwa mdrumshe ulo na mdrumme, wala ridrague mdrumshe ulo na mdrumme wahe. Iyo kapvatsi udjo hudja wala ya hadja djo subuti yambe Thuram, t'as dragué ma femme. C'est impossible. Thuram, t'as déjà parlé avec ma femme. Tu l'as dit quelque chose. C'est impossible. Hauka mi udjistehi. Ngamdjo tapala hata. Ngamdjo enda mbio hata. Nihundre mwana yazalwa harumwa entsi inu. Niamini uka ngamdjo mdrague nimlole. Sha ntsina hoda narenga mdzadze wahe. Izo nde ze mbio zahangu ndjo uzifanya. Wala iyo nde miadi yahangu ndjo ifanya. Ngamdjo renga mwana yazalwa harumwa entsi inu nidjo kaya ngamumrengo, ntsina uhundra lawama. Ngamdjo hundra lawama ya mbaba hahe na mdzadze wahe, weyi hanirenge ye mwana, wi tsimrenge nimlole. Sha ntsina hundra lawama ya ukaya ola hatowa mdjomba ho dahoni. Ola hatowa mbaba ho dahoni. Ola hatowa bani ha mdjomba ho dahoni. Jamais. Yo miadi mi narenga. O ufenya wahangu wa urongowa shizungu. O ufenya wahangu ntsudjuwa utsanganya idebedebe. Ngamdjo shitsanganya. Nibabuhe hata nihundre mwana yazalwa harumwa entsi inu. À n'importe âge, yeka nge mdrumshe nimlole. Ne ntsirenge mwana, ne ntsirenge mdzadze. Wala ntsirenge, ntsipvehe mdjomba hangu ye mdrumshe. Ntsipvehe mbaba hangu ye mdrumshe. Réveillez-vous, ritsaho wana wazalwa pvanu riwalole. Réveillez-vous, ritsaho wana wazalwa pvanu riwadrague. Au lieu ya urongowa wadzadze wa baulisa. Shababi hama ndawe ikao ngawe na maha 10, maha 27. Ngawe na droit ulole mdrumshe, c'est vrai, ulo na 50 ans. Ulo na 60 ans. Sha nde eka nge célibataire. Sha utsende hutowa mbaba ho dahoni. Baulisa. Yo roho mbi. Wo ushamfu. Ze alhamdu zaho wazee wahatru no wadjomba hatru ngazidjo wana nasi. Leo mbaba mwana udjo nlaumu ba tsirenge mwanahe. Ye mwanahe tsimdrague ngamwandzo dje nimlole. Uwo ntsina umwaza. Haukaya izo ndizo ndjo ufanya ntsina umrenge mdrumshe. Sha eka nde mwanahe ngamdjo enda mbio hata. Ngamdjo enda mbio hata. Nimbaibu makalima. Nimbaibu ye esprit. Nifanye tout pour tout hata yake amoureux zinami. C'est ça ce que je le fais moi. Iyo nde heli nendao mimi. Itsambwa maudi ye mdjomba ula ambe Thuram ola mwana wa peu, hatsudja hantowa dahoni harenge mdrumshe. Ngamdjo djibiwa ye mbaba ula ambe Thuram ola mwana wa peu, hadja hanirenge ye mwana. Iyo ça va, c'est pas honte. Thuram mwana wa peu, hadja hanirenge mwana hangu, hamlola. Harenge mwana hangu hamenya akili nge amoureuse naye. Iyo je vais assumer. Iyo ntsina wona haya. Sha isho ndjo wona haya, ndishikaya mba ukaya, Thuram mwana wa peu, hendo dahoni hula harenge ya mdjomba he mdrumshe. Thuram mwana wa peu, hendo dahoni hula harenge ya mbaba he mdrumshe. Thuram mwana wa peu, hende harenge mdrumshe wahe mbaba ola. Iyo ntsina uparo fanya. Ngamdjo fanya tout pour tout bo makaliboshi. Rilole o wana wazalwa pvanu. Pourquoi ye magaga warishindao? Pourquoi o wahindi warishindao? Zabani ribuli wanashe hatru, wala ani wamenyola zankili, ne wadjeni. Risohenda sisi ra wafronte, ra warenga ra walola. Ndo uhara mlonu uwo, eka nyi wahara sitsi wahara. Ngamhambiyo bo mdjomba wewe, bo shababi wewe, honte à toi. Kuna uzuhalia. Wala ngamhambiyo bo mdzadze wewe. Eza djiri hindri mbaba kauzidjuwadje? Mbaba hodjuwa, bade mdrumshe hamsiza nvu hamwambia yamfunguwe mbaba haraya. Ye 5 heures ne 6 heures, mbaba ikao ngondo zahe, ngutolwa hondani, yambwa yarohe. Wakati ikao ye maha yaenshi nde ne mdrumshe wahe, maha 25, ye mdrumshe hakafa mswali kadja paro towa mbaba hondani. Ye mezi mine yadjuwa ye shababi uwo ngudongo mtowa 6 heures na 5 heures. O wana ngwadjaka welewa pourquoi papa, il sort le matin. Wakati ikao papa nge retraité. Wakati ikao papa nge retraité. O wana ngwadjaka uyelewa. Sha mdzadze haka uprofite ko wana wende mo likoli, hasi pvale mdjomba ula hadja. Eza djiri hindri mbaba hazidjuwadje? Mbaba kadjaka udjuwa ka pvale mdrumshe wahe mana fanyao zila mtowa pvo tlasi ngapvo mdru ko udja pvale. Eza djiri ndo ukaya o wana ngwao vacances. Ola mdzadze hadjuwa hatowa mbaba pvo tlasi. Hatowa mbaba pvo tlasi. Hende zahe. O wana ngwao vacances, wabaki yo mafukoni hawo. Ola mdzadze, baada Mnyezi Mungu hakandza dje amwaibishe, baada Mnyezi Mungu hakandza o wana dje waone, hapara shila shonga ipasi shahe, ola motro handjia hondani. Hende ho fukoni ha mama wabaya. Hobaya, ye mhuu hadjuha, ye mhuu wo ngufanyo hazi, hadjuha, hapara mdzadze wahe, mama, mama katsubuwa, mama, mama katsubuwa, mama, mama katsurongowa, o mlango wa mama ubalwa, ola mwana haperturbé ha esprit. Qu'est-ce qu'il arrive à ma mère? Qu'est-ce qu'il arrive à ma mère? Hapare wananya hamba, mama haba yo mlango nami ntsumpara, katsudjusa. Rimrumiza, katsudjusa, o wananya waundjiliana pvala. Hondjiliana pvala wapara mbaba. Subhanallah. Wamba papa, na pvala mama ika hakana akili, o wakati ye mhuu yampara, hatsodjo buwa mlango. Hauka ye mhuu kadjadjo pvira, yandjiye direct. Hatsodjo buwa mlango. Haperturbé haba nde mwana, hampara, katsubuwa hadaza. Na mwangalie mdru ikao Mnyezi Mungu déjà, hasa hambloqué, ili yadje aibishihe, hosoni mwa wana. Hadaza katsurongowa. Wana wamanga, waono mlango wa mama ubalwa. Ne mze ye haroha. Walo mo mlango kwatsusha mama hawo yarongowa. Wapara mama hawo katsupvia. Pvala mdzadze ngwambo ukaya yeka wampara kadjapvia, ngwadjo roha wende zawo. Ye mwana hadjuso wananya. Hamba mama katsurongowa, na mama nge pvanu. Ola mhuu hapara papa. Papa. Ye mama haroha, hamba no, mama nge yapvo handjuso pvasi wamba nro. En tout cas, haba yo mlango rimpara hata katsudjusa. Rimpara hata katsubuwa. Ola mbaba hadja, ya Latwif. Na mwangalie. Wanashe hatru. Mnyezi Mungu katsudo homolipva. Hahutria harumwa wasiwasi. Hahutria harumwa wasiwasi. Hahutria harumwa ubatwalifu. Hudjihundru wawe ngodjo kaudja udjipvatse. Olio ya ustahamili ne shahawa. Hudjihundru hutria ye mdjomba ola hondani. Ola mdrumme hadja. Wadjihundru amba ukaya, baanda karitsina la clé ya ubuwa ye chambre, na ripare pompier, hauka ye pompier wo udjuwa wadja wabuwa. Ola mdzadze baanda haishe pompier, hadjihundru, ya Latwif. Désolé, baze bide zitse sawa. Mnyezi Mungu narisamihi. Hadjihundru habuwa mlango baada washa pvo na ripare pompier. Wana hamba, papa, on n'a pas le choix. Il faut qu'on appelle le pompier. Parce que ça se pourrait qu'elle a fait malaise. Ça se pourrait que maman. Na mwangalie watukufu. Mnyezi Mungu hwandza yaibishe. Mdru ikao yarende mdrumme wahe. Ikao mdrumme yahutolenia. Haukaya mdrumme yo udjuwa hamba alhamdulillahi bo mdrumshe huli wambi. Mdrumshe udjo hamba alhamdulillahi bo mdrumme huli wambi. Wakati le mdrumshe hende habuwa mlango, hamba mtsipare pompier ba ngami pvanu. Hobuwa mlango, wala kwadjailwa mama pourquoi watsuka urongowa. Hawambiye wana ukaya namrohe, mdjo mafukoni ni hadisi namna mbaba hanyu. Ye mhuu hamba non, je peux pas le faire, maman. Ngamwandzo nibaki pvanu nidjuwe pourquoi rahupara twatsuka ubuwa. Owasaya waroha, owatiti, yabaki nde mhuu, ne mhuu wo mwanamshe. Hadjihundru habaki pvala nde na mbaba. Mbaba handjiyo ndani nda haparisa le kaliboshi, likantsi. Hasise matso. Mbaba haroha hamba mdrumshe hahe ukaya: Inde mana uko unitowa 5 heures du matin. Inde mana uko unitowa 6 heures du matin. Ola mwanahe mwanamshe hona zila, yandjendi yaone shababi wola, haroho ndani hende zahe. Hamba mama, bye bye, depuis aujourd'hui tu me verras plus. Kuna uniona tsena. Ola mbaba haziye mwana. Hamba non, ne fais pas ça. Hamba papa, non, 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 j'en ai marre. Pourquoi mama yafanyo hadisi inu? Mdzadze baada ngufanyo zo ndrongo zinu, bali ya ele kaliboshi laho. Mwende harumwa l'hôtel, mwende mwafe zembi. Sha Mnyezi Mungu hakandza hupinise. Ola mdrume, huyaona zile mdrumshe hamwambiya sha tswambiya unifungu hata uharaya. Iko obligatoire nimwambiye, ye mdru hangu yadje. Lo kalima mbi ye mdrume hahe. Tsuhambiya unifungu we uharaya, ika obligé nimwambiye motro yadje. Ika obligé mwambiye yadje, sha kudjaka obligé mwambiye yadje ko wana wadjo wahubahatishe. Non, ndapvo Mnyezi Mungu yakahandza, yadje yahupinise, baanda hurende haukaya, huli hitima. Hamwambiye mdrume ya ukaya, sha tsuhambiya unifungu rangu hale uharaya, yo nde mana nafanye helila. Ola mna mwanamshe ola hende zahe, harenge valise hende zahe. Ola mbaba haziyo wana watiti yawambiya ukaya mtsidje o salon, parce que ngamfanyo dala oda mi na mama hanyu. Wo mbaba ikao mandza irumbi, wakati ikao ngadjakahandza, ya perturbe o watiti z'esprit. Hambiyo wana ukana mbake mfukoni, parce que mama hanyu ngamumfanyo dalao. Pvala ndapvo tsi kwandza yadjuwe, o wana watiti wadjuwe problème. She mhuu hadjuwe problème. Ola mbaba hamwambiye shababi wola ya ukaya: Ngamhubushiliyo heri na baraka. Hurawa idaraki yaho wana hangu. Hamwambiye mdrumshe ya ukaya: Tsipvesheya marahaba. Hurawa idaraki yahe mwana, o yaho wana hangu. Ndizo hamba Yakobo, au lieu de soulager son mari, au lieu de s'excuser devant son mari, haukaya wo mdrume, mdru mdru hazi maesha rangu hale. Ça se pourrait yaelewe. Yarambuwe ya ukaya inu erreur. Sha humwambiya uka tsuhambiya unifungu rangu hale hata uharaya. Yapvo hakandza ya blessé mdrume. Yapvo hakandze mdrume yaremwa ni crise. Hamwambiye shababi wola ukaya marahaba mendji. Mi mze waho, mi mdjomba waho, mi tsihudjuwe kundji. Sha ndo djuwa ukaya hurawa idaraki yaho wana hangu. Haka uhambiya hambiye mdrumshe ya ukaya: Tsishiya, tsipveshela marahaba, hurawa idaraki yaho wana hangu. Ngamondo zangu. Tsikubali, tsihufungwa, tsihunika twalaka hapvasa rizambao. Ola mbaba nguyenshi ha mwandzani wahe. Wakomori, inu twabiya hindri? Inu ndizo pvwadjo hundriha makariboshi wa subuti wa Beturamu hindri? Ngapvwadjo hundriha makariboshi wa Beturamu hindri? Wambwe hadisi inu. Unu peu ndau unu. Unu criminel ndau, unu kafiri ndau. Hohenda wamenye nikahi, hohenda wamenye ndola ya maha 25, ya wandru wadungana depuis trop longtemps. Na mdzadze hama ndawe, waona ukaya motro wo ngu udjibizo. Riya Mnyezi Mngu ba wallahi bo mdzadze wewe. Wendji na wendji wazifanya, owa mazababe wa warantsi wende zao. Wendji na wendji warende wandru wa umaha ona iwo watsimbi yambi warengeya watoto, watoto wao wawasindiha wende zao. Wahundru shoka wakahandza wende zao. Mdzadze wewe wallah. Ye bwana uwo ye motro we shababi uwo. Yeka hahulola. Wallahi uwo ngudjo yarenge yende zahe. Uwo ngudjo yarenge yende zahe. Na uwo ngudjo hupinise. Ngudjo humeta en souffrance. Yo nde mana nimwambiyoni nyi mazababi. Hauka ngamdjo ka mazababi wendji ngwadjo uni contre. Hauka wendji izo nde hazi zahao. Watsahe mademi. Watsahe wandru washe wa wandru. Wawarenge wamenye ze ndola. Baanda ngwao ma incapable ya hwenda wa drague owana wazalwa pvanu. Baanda ngwao ma incapable hahwenda watante warongowe debe debe. O wana wazalwa pvanu baike ngorongowo shizungu sha ndrabo, ngwadjo ushelewa. Iyo nde mana djo mwambiyani nyinyi mazababi. Namrentsi homenya ze ndola zaho wadjomba hatru. Nyi mazababi, namrentsi homenya ze ndola zaho wadjomba hanyu. Ba mwono ukaya tsifanya hadisi, tsiparo hamba hadisi pvanu ya mndru, mdjomba hende yamrenga udja hunu manga. Mdjomba hende yamrenga wasuli hunu Farantsa. Na pvo hende hambezo dahoni, hamrenge mdrumshe. Uwo mdjomba mwananya mbabahe, mwananya mdzadzahe, mbaba mdzadze mdzima. Yapvo ngadjo kaza ndrongoo zirenge nvuu ya Latwifu. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Haukaya sisi rongowa, mimi nrongowa, ngamrudi nimwambiye. Ye mzade ulo hunu manga depuis que je suis arrivé en France. Yalo na mdrume. Hau yalolwa, hau yalo na wana. Nasubuti yambe uka tsiparo mbula hanywa. Jamais. Ze mbio zangu pia. Epvanu emagadra ngwatsodjo wenda mbio warengo wanashe hatru wazalwa harumwa entsi inu. Ye wahindi ngwatsodjo wenda mbio wadrago wanashe hatru wazalwa harumwa entsi inu. Watsuparo lolwa. Sisi kakarishindi radrago wanashe hatru watsuparo lolwa rawalola. Ede mana mimi ndjo mtoreyani nambe ukaya ze mbio zahangu mwana yazalwa harumwa entsi inu yatsuparo lolwa nifanye hata yake mdrumshe hangu. Nifanye hata ntsifanye hama ndanyi. Hauka wendji wahanyu kamhulotso wanashe hatru, na mwadrague, na mwahadisize, na mfanye tout ce qu'il faut, hata mwalole. Mtsibuliye champ libre shahe emagadra warengo wanashe hatru. Emagadra ngwawo na rugo hindri tsoni yo sisi wa Komori. Laissez les femmes des gens tranquilles. Laissez les femmes de nos frères tranquilles. Namrentsi ewandruwashe waho wababa hatru tranquille. Namrentsi ewandruwashe waho wadjomba hatru tranquille. Namdrague wana wazalwa pvanu ba ngwao wendji ngwadjendao. Wendji wahao wadungu bange, wanazalwa pvanu wanawashe. Wendji waho wanashe hatru wadungu mwendo mwi. Wendji waho wanashe hatru ngwao mwandziani ngwendao mbio. Wendji waho wanashe hatru wadungu plaisir daona wadjeni. Pourquoi ritso wa affronter? Pourquoi ritso wa affronter? Sha radjihantsi ya ukaya nno, mi ngami mhara. Ndjihantsi kaya ze révolution zahanyu ndo urenga emdrumshe wahe mdjomba ola. Ba emdrumshe ola nge faible. Ndjihantsi ya ukaya ndo urenge mdrumshe wahe mbaba ola, be mbaba ola nge mdru mdjuhazi. Mduwaza ya ukaya o ulanga no wanashe hatru ngwatsongo urengwa oliwa ni masera harumwa entsi inu. Mduwaza ukaya wanashe hatru wa âge de 16 ans, 17 ans, 18 ans, 19 ans, 20 ans, jusqu'à 25 ans. Ngwarengwao ne magadra ne wahindi. Haukaya wo ngwasubutu wabuwa ze hanywa. Na rirentsi wandruwashe wandru wasa walolwa rende radrague wana ikao ndo wazalwa harumwa entsi inu. Watimizi maha. Mndru nanilaumu yeka tsirenge mdrumshe wa mndru. Mndru nanilaumu yeka tsirenge mdrumshe wa mdjomba mndru. Mndru nanilaumu yeka tsirenge mdrumshe wa mze wahangu. Sha o wana ngaridjo ufanya hata riwarenge riwalole. Iyo lawama iyo ntsu iwaza. Bayi ngarimwambiyoni nyi makaliboshi. Ngarimwambiyoni nyi wanaume wa pewu. Shababi hama ndawe. Linda Mnyezi Mngu Jabbar. Kana uhantsi ya pvwa tahale. Mdzadze hama ndawe. Ngodjo hundra madjitso. Izo warende mdrumme waho. Ye mdrumme waho. Woyi hahwandza. Hahwandziza. Ye izo wamrenda zo tsi ndjema. Izo wafanya zo tsi ndjema. Hahubahatisha. Baanda hwende hudjizingamanya. O wana wahubahatisha hodani. Ndawe na ye motro shababi wa âge de 27 ans. Wewe ngawe na 53 ans. Huono ya ukaya idjo mkinisha uwe imérité hadjo djwa hulola. Hadjo djwa hulola ukaya amour kedjahiya na âge. Sha ndo upewu wa ufanya, baanda hudjwa kange na mdrumme, mdru mduhazi, waka hudja djo ufanya udjewiri, umenye mdzadze uwe ye esprit, katsudjuwa hurumia position hindri, katsudjuwa hurumia méthode hindri, wadja wamenye mdzadze uwe ye akili, yadjihula, yarende mdrumme wahe nayi, yambiye mdrumme ukaya, zintsu hambiya unifungo rangu hale, yapvo apvasa eka huono, hudjitsaishiya ya Latwif. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, wanashe hatru mstehi wandru waume wahanyu, nyi wandru waume mstehi wandru washe wahanyu, nyi wadjanyumeni mtsahe wandru washe wamstahikini, Eka nganyina droit ya ulola ndruwashe wa maha mindji, yeka ngwao ma célibataire. Sha ohenda mwamenye ndola, iyo ndiyo djo wilani, rabe c'est pas normal. Ngadjo kaya makaliboshi mendji wazifanyao, watsona namna ya ushinda wa affronter owanazala pvanu, ze mbio zahao ndo henda, wafanye tout pour tout, wadungu wadzadze watru walo ma faible, ili wawahadaye. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike na mwiso mwema, yadjaanlie ndo djo kaya. Izo udjo urendwa zo, utsidjo djibiwa, utsizirende mwananyo. Izo udjo uhundra mdzadze haho, utsidjo ka konta, utsizirende mdrwadjina. Izo udjo urendwa e mwanamshe waho, bo kaliboshi, utsizifanye mwanamshe mdrwadjina. Izo udjo ufanyiwa zo, kakazi udjibia, utsizifanye mdrwadjina. Utsizifanye mdrwadjina ya Latwifu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yarinike na taufiki. Ndo djo kaya hurendana nayi tsi ndjema. Wake mastehi. Vous êtes libre de m'insulter, vous les kaliboshi. Ikao kamtsi konta kamna paro ka konta. Sha mimi, s'il s'agit de vérité et de réalité, ngamdjo zamba pour que ça change. On a besoin, owadzadze hatru, wa vive longtemps. On a besoin, owanashe hatru, wa vive longtemps. On a besoin, e mazababi wa vive longtemps. Si on a besoin de ça, il faut que rido ramba ukaya, c'est pas normal qu'on se fait du mal. C'est pas normal qu'on fait souffrir à nos mamans. C'est pas normal qu'on fait du mal à nos sœurs. Narike wanadamu wa roho ndjema, wa udungana shana mboda, Mnyezi Mungu aridjaanlie edjo kana heri. Insha Allah, ze ndrongoo ikao ndo zirirendao, zichange, hauka c'est pas bien ce que nous faisons. Ye makaliboshi, vous êtes libre de dire, sha ohambe réalité, kapvatsi na kaliboshi unishangazo. Kapvatsi na kaliboshi unishangazo. Na haina kaliboshi udjo ndjiliya, wo hadjiliya shababi. Ngamrudi nambe, haina kaliboshi udjo ndjiliya, wo hadjiliya shababi. Na mi ngamsubuti nambe, à n'importe taille, yeka ye kaliboshi hanihimiliya, ngudjo ona ukaya mi ndo udjo trende nireme eya mwando, s'il s'agit de vérité et de réalité, yaho owa Komori, ili ruwane ne zembi zichange. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, ba owanadamu ngwaendao hale, à l'époque, ye makati wadzadze hatru wakandrwa mararu, hau warizaya, raka mo likoli, ngamdjaka wisha ukaya, ola hendo ndziani hadangu harumwa ni AVC. Ola hendo ndziani, ola hatsolala kadjadjuha. Ohufa neli ze ndrongoo zilio, inu punition Mnyezi Mungu arinika ukaya, ngoisho woyi harongowa halala hafu. Ngoisho woyi hakabala deno wananya hende kadjadjuha. Ngoisho woyi hako ndziani haka harumwa mashuhuli hadjo dahoni kadjadjuha. Izo ndrongoo ikao wadzadze hatru à l'époque ngazidjakaya hakuu, apvasa ngizo, naridjikome ridjimaruse, uka zembi ngizo zindji, iyo nde mana Mnyezi Mungu yadjane punition inu, owanadamu wendao haraka. Naritsahe tauba le plus vite possible. Mnyezi Mungu yarisamihi. Mnyezi Mungu yarinike taufiki. Mnyezi Mungu yarighufirie madhambi yahatru. Ba ketsina mdru mduhazi, ketsina shababi. Haina mdru aheya pvanu urongoa, katsina limite, sha ngudeyo, ngupvosheo wotsu binadamu. Hata mpaka ndayapvo. Boum! Longue vie à vous les kaliboshi, vous pouvez m'insulter. Je suis là et je vais dire toujours la vérité pour encourager nos mamans et nos sœurs. Mnyezi Mungu yawahentsi hata hale, yarihentsi hata hale, rike wanadamu wa urendana ndjema hunu duniani, rende rake pvwadzima hamwe Jannati Firdausi, insha Allahu, rino amba ukaya rika duniani, rika washelezana ze ndjema, rika hwelewana, wo Mnyezi Mungu adjo ridjaanliya za kheri. Boum!